Къе, 16 лагьай мартдиз, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада алай йисуз гьукуматдин сад тир экзамен, ЕГЭ, вахкуниз гьазурвал акунин мурадалди ЕГЭ-дин тешкилатчияр патал гьазурвилин обучающий семинар кьиле фена. Йикъан мярекатдиз республикадин кьиблепатан муьжуьд райондин векилар кӀватӀ хьанвай. Исятда чун рахазва и Кьасумхуьруьн центрдал чи районда ЕГЭ къахкунин пунктдин руководитель, ам язва Замина Мукаиловна Рагимханова, Сийидрин школадин директордин заместитель, ва ада чаз и пункт, ЕГЭ къахкузвай пункт гьикӀ гьазур хьанватӀа ва гьихьтин цӀийивилер аватӀа ихтилатда. Гьелбетда, чи пункт язва 181 лагьай пункт. Районда кьве пункт ава чаз, 181, 182. Ну, гьабурукай са и пункт я ЕГЭ-диз, ЕГЭ тухузвай пункт, муькуь и пунктунани, 182 лагьай пунктуна ОГЭ тухузва чна. Гьелбетда, къе тухузвай чна язва, адалди, урусдалди апробация. Пункт чна герек къайдада гьазурнава, чи технический специалистар, чаз авазва, значит, видеонаблюдениеда алай технический специалистар кьве кас, чаз авазва пуд кас чи муькуь компьютеррихъ галай технический специалистар, кьуд аудитория авазва чаз гьелелиг чна амунва тешкилатзавай, кьуд аудиториядиз, гьар аудиториядиз кьве-кьве организатор гьазурнава, кӀвалахиз чизвай организатор, гьабурухъ галаз чна цӀийи организаторарни желб авунва, чаз авазва внеаудиторный организаторар, чун вири гьи патахъай хьайитӀани мугьманар кьабулиз гьазур хьана пунктуниз. Чна исятда хабар кьазва и мярекатдал гуьзчивал тухузвай чи райондин образованидин управленидин руководитель Гьуьсейн Рабидинович Шихбабаевгай ва адан заместитель, и мярекатдин координатор Къачабек Аминович Аминовгай. Стхаяр, еке мярекат физва чи регионда, са шумуд районда кӀватӀ хьанва муаллимар, организаторар ЕГЭ тухун патал. Чаз куьне чи пункт, санлай къачурла и мярекатдиз чи район гьикӀ гьазур хьанватӀа ва къе физвай, цӀи физвай ЕГЭ-дин гьам тухунин къайдайра гьихьтин дегишвилер аватӀа, кьетӀенвилер аватӀа ихтилат хьана кӀанзава. Къе чи районда физва им апробация лугьудай гаф я, то есть пробный экзамен. Лугьун лазим я, чухсагъул администрацияди вахтунда герек тир заявка гана, такьат, пулун такьатар вири хъвайнава, оргтехника чаз авай тир, дополнительно къачуна чна картриджар, къачуна чна чарар, чи организаторарни авазва инал квез акурвал, и маса районрайни атанва. Идалай алава яз больницадизни чи работникарни авайди, гьар ЕГЭ-диз гьазур тир, къе пробный экзамен ятӀани гьа работникарни атанва, полициядин работникарни ава, вуч лугьуз кӀанзава заз, и истемишунар гьихьтинбур ятӀа, чи къанунра гьикӀ физватӀа, вири гьабур соблюдатьна, начиная санитарные нормы, требования, антисептики, термометрия, металлоискателар, гьадалай башламишна вири абур чна соблюдатьнава, герек оборудование вири чкада алазва, канцтоварарни къачунва, чи пункт экзамендиз гьазур я. Са шакни алач, къе атай дуьрадай хтайбурни ава, РЦОН-дин представителарни ава, Минобрдин представителарни ава. Гьабуруни чи кӀвалахдиз къе къимет гуда, значит, са ихьтин амни чаз хьана кӀандач, экзамен чна дуьз тухуда, и чи пункт гьазур тирди тестикьарда. Дугъриданни, къенин юкъуз министерстводин графикдиз килигна, чи районра, са шумуд районда, шегьерра ихьтин апробациядин мярекатар кьиле физва. Значит, чи райондиз къенин юкъуз атанва за Дербентдай инихъди чи Юждагдин районар. Муьжуьд район чи районда кваз. Значит, вуч паталди тухузвайди лагьайтӀа, има сифтени-сифте гьа экзамен кьиле тухузвай инсанар, организаторар, пунктуна кӀвалахзавай, значит, технический специалистар, пунктарин руководителар, значит, ибуруз чирвал къачузвай югъ я къе, чи вахтуниз килигна, вахтуналди гьар са минутда вуч авун кӀандатӀа, гьихьтин мероприятияр кьиле тухун кӀандатӀа, гьабуруз аквада чпин вилералди, и, соответственно, чи цӀийиз хьанвай чи организаторарни чи районди, гьабурни чи къенин юкъуз иштиракзава. Значит, экзамен вичи вахт, гьихьтин вахтунда, гьи жуьреда кьиле физватӀа, къенин юкъуз гьакӀ физвайди я, апробация, значит, репетиция лагьай гаф я. Значит, гьа и кӀвалах чна гьа вичин вахтунал фидай исятда, исятда 11 хьанва, руководитель пунктуни, организаторар, атанвай мугьманар тухвана хьиз ятӀа актовый залда, совещание кьиле тухузва, са 11 лагьай гуьгъуьниз вуч ийидатӀа, гьикӀ ийидатӀа, и давамар хъийида семинардин кӀвалах. Ну, цӀинин йисуз, куьне лагьайвал, суал гайивал, дегишвилер авазва, значит, экзаменар гахкузва, ЕГЭ-дин экзаменар, только аялри низ герекзаватӀа, дальше кӀел хъувун высшее учебное заведениера. Значит, русский язык обязательно я, и по выбору предметар, абур чпи хкянавай предметар уже хкянавайди гьабур гьазур я. Гьабур ахпа маса ихьтин эгер кӀелиз физ продолжение хъийиз тийизвай, значит, аттестат кӀанзавай аялри кьве экзамен гахкуда в форме государственного выпускного экзамена, значит, русский языкдани математикада. Ахпа, ну, дисциплина, за лугьузвайди гьамишанда, дисциплина чна хвена кӀанда, диде-бубайри, вот, и пунктуни задействовать, значит, организаторри, значит, руководителри вирида, значит, и кӀвалахдилай аслу я чи экзамен дуьздаказ фин. Исятда и йисариз килигай вахтунда, школада ихьтин технический ихьтин дегишвилерни самбар хьанва, чи администрациядин куьмекдалди, чаз ихьтин чӀехи ихьтин куьмек ганвазва, значит, дополнительное оборудование эциг хъувун, камераяр эциг хъувун, это, видеокамераяр классра. Значит, гьар са атана классда ацукьай вахтунда гьар са аялди юзун тавун, кӀвалах авун и так далее, вири килигзавайди я, виридаз ашкара жезвайди я, вуч ийизватӀа, гьикӀ ийизватӀа. Ахпа гьадалайни гъейри, исятда чи ответственный организаторри инал доска гьазурнава, доскадал къалурнава чи документар гьикӀ ацӀурна кӀандатӀа, ацӀурзавай къайдада. Значит, гзаф вахтара чи аялрини, ну, са бязи вахтара даже организаторар тахсир крар яз, гьахьтин ацӀурзавай вахтунда клеткаяр ибур, клеткайрай акъатзава, ахпа исправленияр жезва, чӀурунар жезва, гьа кӀвалахар тахьун патахъай, им пример яз къалурнавайди исятда чи организаторриз, гьабур аялар атана ацукьдай вахтунда, чпи инструктаж тухудай вахтунда, вуч ийидатӀа, гьикӀ ийидатӀа. Им гьахьтин са ихьтин гьазурвилин кӀвалах я чи пунктуна. Санлай къачур вахтунда 75 организатор ихьтин тестикьарнавазва чи пунктуна. Значит, абур вири гила вири экзаменар жедай туш. Абур это выборочно интернетда вичи, компьютерда вичи программади виратайди вуж мушидатӀа. Соответственно, я къучна абуруз хабар гудайди я, абур къведайди я. И кӀанзавайди, и вири инал лагьайвал, соблюдатьна вичи санитарный нормаярни, правилаярни, гьабур исятда авайди пандемиядиз килигна, и вичи дуьздаказ, вичи вахтунда, дуьздаказ чна экзамен тухвана чун ихьтин умуд кутазва.